Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Ase barang ise ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in, domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, panondang ni dunia on, tarima kasih ma Bamu, halani na dob isondangi Ham hanami marhite hataMu. Dompakkon Ham ma bohiMu bannami, janah bere Ham ma TonduyMu, Tonduy Napansing in, ase pansing hanami mandalani sidalanannami, anjaha ase lambin tamba haporsayaonnami hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Tuhanta do na marmahani hita, marhorja age marsaran pe hita ibagas tahun on. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 424 ayat 1 das hubani ayat 3. Tuhanta do na marmahani. Tuhanta Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganupan itompa, janah iramotkon Ham jadi-jadianmu. Gariada ambilan na madear na marisi haluahon ampa hagoluhan in pe, isuruh Ham do ase isaksihon hanami hubani ganup na tinompamu in. Ambah ni ai, hajengeson ni dunia na itinompamu, ronsi kelestarian lingkungan hidup nami pe, iparentahkon Ham do ase ijaga, ihargai, janah iramotkon hanami bani ganup ondos-ondosmu in, Tuhan. Gati do lang martanggung jawab hanami mandalankonsi, hurang do gogoh ampa hamampuan nami, laho manramotkon ampa melestarihon goluh na madear in. Gati do lang barani hanami marpambahenan, ase jongjong keadilan, pardamean ampa kelestarian lingkungan hidup i tongah-tongah nami. Bani haganupan in, Tuhan, sasap Ham ma dosa nami. Anju paruhuri, janah pargogoi Ham ma hanami, ase marhite hanami, kuriamu roh torsani goluh i tongah-tongah di tanoh on, bahen hasangapon ni goranmu, ampa malas ni uhur bannami ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, ipindo hanami on hu Bamu. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhite holong ni uhur na banggal, patumpuonku do ho, sanggah pargajak ni ringisku, ponopkononku tongkin bohingku dompak ho, tapi marhite idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do ho, nini Jahowa Sipalua ho. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Domma isasap Tuhanta dosanta. Banggal tumang do holongmu pabayu goluhkon. Na doyu kahou magou ahu, hape maluah do. Dodingkon hita Haleluya nomor 343, ayat 1, 2, pakon ayat 4. Banggal tumang do holongmu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, selamat tahun baru ma hubanta haganup. Puji Tuhan, boi hita mandipar bani tahun 2021, haganup in halani idop ni uhur ni Tuhan hubanta marsada-sada. Tarpuji ma Tuhan. Kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam, na marulang tahun mulai tanggal 28 Desember das hubani 3 Januari 2021. Ai ma Agung Sinaga, Gabriel Lihardo Frederick Purba bani tanggal 30 Desember. Inang Rastiani Karo-Karo, Bapa Jauliman Purba, Bapa Martin Leonard Damanik, Inang Vera Romauli Saragih, bani tanggal 31 Desember. Bapa Wardi Sinaga, Bapa Janurdin Saragih, Jonathan Riana Vincia Saragih, bani tanggal 1 Januari. Inang Suriani Sinaga, Inang Emma Dosria Simanjutak, bani tanggal 2 Januari. Na parpudi hubani Bapa Januarisman Purba, pakon Inang Feriati boru Sinaga, bani tanggal 3 Januari 2021. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, andohar haporsayaon panandaon nasiam hubani Tuhan Yesus gabe marbanggal, gabe pasu-pasu nasiam i tongah-tongah keluarga, i parhorjaan pakon pelayanan. Bogei hita tingting na sihol sipamasaon bani minggu on. Na parlobei ai ma sermon kuria online. Bani ari Kamis 7 Januari 2021, ipungkah hita ma sermon tahun 2021, ai ma manangkasi ambilan bani tanggal 10 pakon 17 Januari 2021. Haganup anggota majelis jemaat pakon anggota kuria boi do mandihuti sermon on, na iadongkon melalui Zoom meeting. Holi ipadas Zoom meetingta. Na paduahon ibadah live streaming, totap do ope hita maribadah i rumahta bei, ai ma marhitei live streaming. Sekolah minggu bani pukul 8, sekolah minggu kecil pukul 8.30 WIB, bahasa Simalungun pukul 10, bahasa Indonesia pukul 18 WIB. Gerakan Pembaca Alkitab Kuria GKPS Padang Bulan. Sesuai hubani Sinode Jemaatta 6 Desember 2020 na lewat, toruskononta do gerakan membaca Alkitab, ai ma mambasa haganup isi Alkitab ibagas sataun, iulakkon hita ma mambasa mulai 1 Januari 2021, mambasa humbani buku 1 Musa, das holi hubani buku Pangungkabon. Ipangindo hanami hubanta, hubani na dob salosei mambasa 1 Musa das hubani Pangungkabon bani tahun 2020, ase ipatugah ma hubani PHMJ, ase ibere kuria in piagam penghargaan dalam bentuk sertifikat. Awas COVID-19. Pandemi COVID i Sumatera Utara torus do martambah. Anggo itorih hita bani grafikta ijin, idah hita i Sumatera Utara jumlah kasus na positif domma das hubani bilangan ni 18.233 halak, anjaha i Sumatera Utara 576 halak ibagas minggu on, atap 82 halak per minggu. Torih hita i Kota Medan, i Kota Medan das hubani sadari on, total kasus positif 8.759 halak, anjaha martambah do 38 halak per hari. Domu hujai, ase totap ma hita saling manjaga, mandalankon protokol kesehatan na dob itotapkon ni pemerintahta. Ibagas hita mandalankon ai, ai ma na pataridahkon bentuk ketaatanta hubani Tuhan, halani ipadas hata ni Tuhan, bahwa ibagas ketaatanta mandalankon perintah ni pemerintahta, ai ma sada bentuk ketaatanta hubani Tuhan. Na parpudi sahali, boi torih hita holi bani tingting parduiton, hanami padaskon tarima kasih hubanta, haganup pagori ni kuria, na dob mambere tanggung jawabta hubani Tuhan satahun bolon bani tahun 2020. Anggo itorih hita bani lembaran tingtingta bani warta tentang keuangan, ijin boi idah hita piga-piga hal na dob mambere persepuluhan, persembahan persepuluhan bani tahun 2020. Domu hujai, atap anggo adong pe hita na lape mambere tanggung jawabta hubani Tuhan, boi do ibere hita bani minggu-minggu on, ai ma anggo dong galangan partonggoan, atap galangan kebaktian minggu, atap persembahan bulanan na lape iondoskon hita, serahkon hita ma hubani bendahara kuriata. Ai ma tingting banta sadari on, tarpuji ma Tuhan. Pasonang hita uhurta, pasada hita uhurta, martonggo hita. Anggo boi hanami Tuhan mandipar hubani tahun 2021, haganup in halani idop ni uhurmu hubennami ibagas Tuhan Yesus. Songon in ma hinabanggal ni holongmu hubennami Tuhan, ibere Ham kesempatan hubennami boi mandipar hubani tahun 2021. Halani jenges do sura-suramu hubennami secara pribadi, keluarga, pakon kuria. Tarima kasih ma hubamu Bapa, domma sehat hanami, boi hanami jorgit mandihuti ibadah live streaming bani minggu parlobei dobkonsi tahun baru tahun 2021. Iondoskon hanami hubamu Tuhan, haganup kuriamu, na martambah umurni bani saminggu on. Mangelek hanami hubamu, ase Ham ma mamasu-masu sidea. Secara khusus ipangindo hanami hubamu, ase panandaan pakon haporsayaon ni sidea hubamu Ham Tuhan Yesus, marbanggal ibagas goluh ni sidea. Gabe pasu-pasu sidea i tongah-tongah keluarga, i parhorjaan atap pelayanan na ihorjahon sidea. Pasu-pasu Ham sidea bani goluh ni sidea. Tambahkon Ham kesehatan hajorgitan ni angkula hubani sidea na barulang tahun ibagas saminggu on. Iondoskon hanami Tuhan, piga-piga tingting na dob ibogei hanami. Mangelek hanami hubamu, ase ibagas haganup rencana ni kuriamu ibagas saminggu on, Ham ma bastu hubennami. Halani iahapkon hanami, anggo lang Ham mangurupi hanami, galek do hanami. Halani ai Bapa, pitah hubamu ma iondoskon hanami haganup rencana kerja na dob ibogei hanami, ase idalankon hanami ibagas bulus ni uhur, ibagas pertolongan na humbamu hubennami i tongah-tongah kuriamu. Ididah Ham do Tuhan, tangkas torang, songon aha pergumulan ni kuriamu ibagas mandalani tahun baru 2021. Terbatas do hanami mangidah aha na ihadapi ni kuriamu bani panorang on. Tapi lang dong na terbatas hubamu mangidah aha na ialami kuria nami bani minggu parlobei bani tahun 2021. Halani ai Tuhan, iondoskon hanami kuriamu, aha pe situasi na idompakkon bani situasi sonari, ibagas masalah niombah, masalah ekonomi, masalah kesehatan, pitah hubamu ma iondoskon hanami haganup pergumulan nami. Secara khusus Tuhan, iondoskon hanami hubamu piga-piga pagori ni kuriamu na ibagas pemulihan, hubani Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Bapa Sintua R.H. Tarihoran, hubani Inang Nyonya Jermaidin Sinaga, hubani Inang Nyonya Jainal Haloho, hubani lansia nami Tuhan, na terbatas hanami mangidah aha situasi na ihadapi sidea bani panorang on, pitah hubamu ma iondoskon hanami sidea marsada-sada, pataridahkon Ham kuasamu Tuhan, bere Ham kesehatan kekuatan hubani keluarga na manjagai sidea ibagas pemulihan humbani naborit. Age pe lang isobutkon hanami sada persada, iondoskon hanami sidea hubamu Tuhan, humbani sektor 1 das hubani sektor 6, pakon haganup hanami na mandihuti live streaming on. Ija pe hanami, aha pe situasi na idompakkon hanami, pitah hubamu ma hanami marpangunsandean. Iondoskon hanami Tuhan, pagori ni kuriamu, na ibagas ujung tahun na mulak hu huta. Na mungkin sonari sidea ibagas pardalanan mulak use hu kota Medan. Ham ma mangkasomani sidea i pardalanan. Bere Ham kesehatan hajorgitan ni angkula hubani sidea. Boi use sidea pajumpah pakon keluarga ibagas dame na humbani Tuhan. Songon ai homa hasoman nami Tuhan, na kuria nami na horja i luar kota. Na ibagas minggu-minggu on mulak sidea hu tempat ianan ni sidea marhorja, iondoskon hanami sidea pitah hubamu. Ham ma mangkasomani sidea i pardalanan. Bere Ham kesehatan, kekuatan, hajorgitan ni angkula hubani sidea. Jagai Ham sidea Tuhan, i tempat na daoh na berpisah hubani keluarga. Pitah hubamu ma iondoskon hanami hasoman nami, na ibagas pergumulan ni sidea masing-masing, na secara khusus Tuhan marhorja i luar kota. Domma ibogei hanami tingting na masa masalah COVID-19. Torus do martambah Tuhan COVID-19 das hubani minggu on. Halani ai mangelek hanami hubamu, ase Ham ma mangurupi pamarentah nami, mambere habisukan hubani sidea, mambere dalan keluar hubani sidea. Naha do solusi ibagas mengatasi pandemi COVID-19 on. Iondoskon hanami Tuhan masalah rencana pengadaan vaksinasi hubani penduduk nami na dong Indonesia. Bere Ham hubani pemerintah nami. Naha ase boi on mardalan ibagas na dear, ase boi bertambah ma kesehatan ni penduduk nami na dong Indonesia. Bere Ham kepintaran hubani pemerintah nami, ase boi on dear mardalan torsa. Iondoskon hanami Tuhan secara khusus tenaga medis, ase Ham ma mangurupi sidea torus Tuhan, bere Ham kesehatan, kekuatan, janah hagogohon hubani sidea, ibagas marawat hasoman nami, na hona COVID-19. Sonai homa Tuhan hubani hasoman nami, na sonari irawat halani COVID-19. Sidea na mungkin mandalankon perawatan isolasi mandiri, atap adong na kluster keluarga Tuhan. Sidea na irawat i rumah sakit, mangelek hanami hubamu Bapa, ase Ham ma mambere gogoh hubani sidea, mambere kekuatan hubani sidea, ase tetap sidea marpangarapan pitah hubamu. Songon ai homa Tuhan hubani hasoman nami, na ibagas pusok ni uhur, halani keluarga na marujung goluh halani COVID-19. Ibotoh hanami Tuhan, ibogei hanami, borat do situasi on. Borat do pangahap ni sidea Tuhan. Sidea lang boi mandihuti secara langsung situasi halani COVID-19. Halani ai mangelek hanami hubamu, Ham ma mambere pangapohon hubani sidea, mambere hagogohon hubani sidea, ase boi sidea podas tarapoh Tuhan, halani gogoh na humbamu. Tarima kasih ma hubamu Ham Bapa, iondoskon hanami pardalanan ni goluh nami ibagas saminggu on, iondoskon hanami kuriamu ibagas horja ni marsada-sada, ase Ham ma bastu huben nami marsada-sada, ia huja pe hanami minggu on, hasomani Ham hanami Tuhan, ramoti Ham ma kuriamu, ibagas goluhnami ibagas saminggu on. Tongkin nari sihol hanami mambogei hata-Mu, pasu-pasu Ham juak-juak-Mu Tuhan. Tonduy-Mu na pansing ma bastu hubani, ibagas padaskon hata-Mu hubennami, hata hagoluhan na gabe joloman bani goluhnami ari-ari. Tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Sihol ma tangaronta ambilan ni Tuhan in, na ipadas ni Bapa Tiopan Manihuruk. Halani ai pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita Haleluya nomor 301 ayat 1 pakon ayat 2. Ambilan pasal Tuhan Jesus, isuruh Naibata manobus, maluah ma hape pardosa, manggalar utang ni dosanta. Dodingkon hita ayat 2. Maluah ma hape. Napansing ma mangurupi hanami, ase rombang hanami ganupan, na i kuria on sonari atap na ija pe melalui live streaming, manjalo atap manangkap ambilan na maharga, hata ni Naibata, na gabe bohal ni partondion bannami, ase margogoh hanami mandalani ari-arinami, mangirikkon Ham ibagas hasintongan, manggoluh ibagas hapansingon, halani manggoluh hanami mangkorjahon hata-Mu, ale Tuhan. Ale nai mangelek hanami hu Bamu, ale Tuhan. Pargogohi Ham hanami, janah urupi Ham, ase boi hanami fokus manangar, manjalo, mangauhon ampa mangkorjahon hata-Mu, ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Bapa inang, sonai age nasiam na maposo, buka hita Bibelta humbani Epesus bindu 1. Mamungka humbani ayat 3 das hubani ayat 14. Epesus bindu 1 ayat 3 das hubani ayat 14, sonon ma tarsurat ijai. Hata puji-pujian halani bage ni pasu-pasu na jinalo ibagas Kristus. Napuji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bage ni pasu-pasu partondion hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombei dunia on, ase pansing hita, anjaha lang panurakon i lobeiNi ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak niainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi, gabe puji-pujian bani idop ni uhurNi na marmulia in, na inidopkonNi banta ibagas hinaholonganNi in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi. Na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurNi, domu hubani haputusan ni uhurNi, na dob tinotapkonNi hinan ibagas diriNi. Isurahon do bani gok ni panorangNi, pasadahon haganup, na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Ibagas Ia do ipilih hita, na dob tinontuhonNi hinan domu hubani sura-suraNi, ai ma Naibata sipasaut haganupan ai, domu hubani rosuh ni uhurNi. Ase tarpuji hasangaponNi marhitei hita, na dob mangarap hinan bani Kristus in. Anjaha ibagas Ia do nasiam, dob ibogei nasiam hata hasintongan in, ai ma Ambilan na madear pasal haluahon nasiam, anjaha ibagas Ia dob porsaya nasiam Bani, ilak nasiam marhitei Tonduy Napansing, na pinarbagah-bagah in. Ai ma singkoram ni siteanonta in, bahen haluahonni na hinophopni, ase tarpuji hasangaponni in. Ai ma dasni. Kuria ni Tuhanta, anggo idah hita soal surat Epesus atap bani kuria Epesus on, 3 tahun sebelumni, masa berlalu, Apostel Paulus mangidangi janah mambahen kota Efesus na songon pusat penginjilan na bani Asia bani panorang ai. Surat on ituliskon sekitar tahun 60 sampai 70, janah ialamatkon on bani kuria halak na dob porsaya, ai ma jemaat Epesus ai. Janah anggo bani panorang ai nasiam kuria ni Tuhanta, kuria Epesus ai ma sada kuria na sangat maju secara rohani, yang berpaling dari berhala, berpaling dari pemujaan dewa Artemis, akhirni sidea manombah Naibata, porsaya bani Tuhan Jesus. Age pe memang bani panorangni, bani sada panorang alani ketidaksetiaan, Ipagolpa Tuhan Jesus Raja ni kuria in do jemaat Epesus, ai ma bani Wahyu atap Pangungkapon bindu 2 ayat 1 sampai ayat 7, halani sidea sangat rajin beribadah, aktif kegiatan rohani, tapi domma mago holong na semula atau kasih yang mula-mula, bahwa mereka tidak lagi melakukan ibadah dan kegiatan rohani oleh karena kasih dan cintanya kepada Tuhan, tapi sudah sekedar menjadi peringatan. Maka Tuhan berkata dalam Wahyu pasal 2 ayat 1 sampai 7, "Jikalau engkau tidak bertobat, Aku akan mencabut kakidian daripadamu." Dan memang nasiam bapa inang, lungun do uhurta halani jemaat Efesus bani panorang ai, ai ma sonari negara Turki, yaitu menjadi satu-satunya negara Islam di Eropa. Jadi ini sesuatu yang memprihatinkan. Janah on sekaligus homa peringatan banta gereja GKPS yang bertumbuh, tetapi jangan terjebak kepada rutinitas kegiatan rohani yang pada saatnya kalau kita tidak bertobat, maka Tuhan bisa saja mencabut kakidian yang sudah terpancak sejak 1902 marhite Bapa Agustais na mamboan Ambilan Na Madear hu Simalungun. Ulang ma namin sonai tene. Perikop ni ambilanta sadari on, ai ma salah sada na isobut sebagai bagian doksologi. Doksologi artinya pemujaan, pemuliaan, pengagungan kepada Tuhan atas karyanya. Jadi ayat 3 das hubani ayat 14 on sada doksologi. Dan doksologi on sekaligus dialamatkan kepada Allah Tritunggal Naibata Sitolu Sada. Ayat 3 fokus kepada doksologi kepada Allah Bapa. Ayat 4 das hubani ayat 12 doksologi kepada Kristus yang agung yang dimuliakan sebagai kepala gereja. Ayat 13 das hubani 14 ai ma doksologi kepada pemujaan kepada Roh Kudus. Ai do sabutulni anggo idah hita bani bagian ni ambilanta on. On sada pemujaan, sada pengagungan atap doksologi na isuratkon ni apostel Paulus sebagai pernyataan syukur, pemujian, dan mau memuliakan Allah. Ai do use nasiam bapa inang anggo idah hita bagian na parlobei, ihatahon do na puji ma Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus. Na puji ma Naibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus. Adong sada uhur na ra mamuji manombah pasangapkon Naibata. Tetapi nasiam bapa inang, aha do dasarni ase ihatahon apostel Paulus seruan kepada umat untuk memuji Allah? Dasar pemikirannya adalah na dob mamasu-masuhon banta bage ni pasu-pasu partondion hun nagori atas ibagas Kristus. Bahasa Indonesia dikatakan yang telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani dari surga. Artini aha nasiam bapa inang? Bahwa Rasul Paulus dan dia mengajarkan ini, mengingatkan ini ke hubani kuria Efesus, supaya mereka kembali diingatkan dan disadarkan bahasa Naibata domma mamberehon bage-bage ni pasu-pasu na hun surga, hun nagori atas, bani kuria ai, bani pagori ni kuria ai, baik secara pribadi, keluarga, atap pe secara kolektif ibagas sada kuria ni Naibata. Maka nasiam bapa inang anggo idah hita ijon, adalah tidak mungkin orang bisa berdoksologi memuji Naibata kalau dia tidak merasakan, kalau dia tidak menikmati rahmat Allah, anugerah Allah. Hanya ketika dia menyadari dan menikmati betapa banyaknya kasih karunia dan berkat Allah yang dari surga diberikan kepada kita di dalam Kristus, hanya orang seperti itu yang bisa berdoksologi, yang bisa mengagungkan, memuji Allah. Jadi tanggal 3 pe on tene masa-masa tahun baru. Anggo usungkun ma hita pagori ni kuria. Mampu nggak kita hari ini berdoksologi memuji Allah? Hanya satu. Kalau kita bisa merasakan, menikmati berkat-berkat rohani yang dari Tuhan sepanjang tahun 2020, nini uhur adalah sebuah kewajiban dan hal wajar. Halani aha? Bayangkan 10 bulan hampir masa pandemi, tapi iramoti, ijagai Tuhan Naibata do hita, ibere do banta hajorgiton, ibere do banta na porlu bani goluhta, ipasu-pasu janah iramoti do keluarga pakon niombahta. Janah age pe dalam kondisi live streaming, tapi pelayanan bisa tetap berjalan. Anggo iahapkon hita do on, anggo isadari hita do on, anggo inikmati hita do ganupan pasu-pasu ni Naibata, nini uhur nasiam bapa inang age na maposo, ganupan pagori ni kuria mampu berdoksologi, mampu berkata, "Terpuji ma Tuhan Naibata, Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamberehon banta bage-bage pasu-pasu na hu nagori atas ibagas Kristus." On ma nasiam bapa inang sada malas ni uhur sekaligus doksologi banta mamuji Naibata halani pasu-pasuni na bahat in bani goluhta marsada-sada ganup tene. Ai ma na parlobei. Na paduahon nasiam bapa inang, on ialamatkon memang bani halak na porsaya, ai do sihatahon bani ayat 1 iujungi dengan satu hal, ibagas Kristus. Artini apa? Pasu-pasu na buei in na humbani Naibata hun nagori atas, itu hanya mungkin atau itu hanya bisa diterima dan dinikmati di dalam dan melalui Yesus Kristus. Age pe adong pasu-pasu secara umum. Istilahni kan dong do general blessing dan special blessing. Tapi nihatahon ni apostel Paulus ijon ai ma pasu-pasu secara khusus na hun nagori atas bagi orang yang beriman kepada-Nya di dalam Kristus. Ai ma ise nasiam bapa inang, standar ni pasu-pasu na boi dohononta pasu-pasu bani goluhta sadokah on, standar ukuranni pe betul enggak atau benar enggak menurut standarnya Kristus. Jadi anggo dong na dapot kita misalnya di luar Kristus, di luar kebenaran, itu bukan pasu-pasu. Ya, tapi anggo benar jalannya, benar semua prosesnya, dan kita bisa terima, itu adalah berkat di dalam Kristus. Na parlobei, na paduahon nasiam bapa inang. Mase ma ihatahon ibagas Kristus dalam ayat 1? Yaitu pasu-pasu ni Naibata na bage-bage ni pasu-pasu partondion ai, mase ma ihatahon ibagas Kristus? Alasanni ayat 4. Ai ipilih do hita ibagas Ia, maksudni Kristus, sanggah lape itombe dunia on, ase pansing hita, anjaha lang panurakon i lobeiNi, ibagas holong ni uhur. Jadi anggo ihatahon pasu-pasu ai na ijalo halak na porsaya, ai ma ibagas Kristus halani aha? Halani ibagas Kristus do halak na porsaya hubani Naibata, ipilih Naibata paima itombei dunia on, sebelum dunia diciptakan. Anggo bani ayat 5 ihatahon do predestin, anggo ayat 4 ihatahon he chose us, Dia memilih kita, ayat 5 he predestined us, dipredestinasikan, dan juga di dalam ayat 11, kalimat on bani perikop on tolu hali atau tolu ayat na menggambarkan soal pemilihan Allah, bahwa Allah memilih kita di dalam Kristus. Ai do sihatahon bahwa pasu-pasu na ijalo ni halak na porsaya itu di dalam Kristus ataupun melalui Kristus. Oleh karena di dalam Kristuslah Allah memilih kita sebelum dunia dijadikan. Dalam teologia dipahami soal predestinasi pemilihan Allah terjadi di dalam kekekalan. Dan itu sebagai hak kedaulatan Allah, otoritas Allah, berdasarkan kerelaan kasih-Nya. Dan karena itu sebagai hak prerogatif, maka tidak ada orang yang membantah. Tapi saya tidak mau membahas itu hari ini. Tapi nasiam bapa, nasiam inang, ihatahon ni John bahwa Tuhan Allah Bapa na i surga memilih kita di dalam Kristus. Kapan pemilihan itu? Sebelum dunia dijadikan, atap paima itombe tanoh on. Dalam kekekalan Allah telah memilih orang untuk diselamatkan. Dan itu hak prerogatif-Nya. Dengan catatan, perhatikan ayat 4b. Dengan tujuan ase pansing hita ibagas goluh, janah lang panurakon i lobei-Ni. Bahwa tujuan pemilihan Allah adalah untuk umat supaya mereka hidup kudus dan tak bercacat cela. Dalam bahasa Indonesia itu dipakai. Supaya hidup kudus dan tidak bercacat cela. Bahasa Simalungun, ase pansing jala ulang panurakon. Anggo bahasa Simalungun panurakon ihatahon mambaen hadabadoron do ai bani keluarga. Istilahni, tetap dinasehati, ditegur berkali-kali, tetap melakukan, mengulangi kejahatan. Anggo bahasa Simalungun ihatahon, ai ma jolma na mambaen panurakon. Ai do ihatahon nasiam bapa inang ijon, ipillit Naibata hita paima itombe tanoh on atap dunia on ibagas Jesus Kristus, tujuannya supaya kita hidup kudus dan tak bercela di hadapan-Nya. Dan ingat, bukan karena kita kudus maka dipilih Allah, tapi kita dipilih Allah untuk hidup kudus. Alani ai nasiam bapa pakon inang kuria ni Tuhanta, tolong dipahami, menikmati anugerah Allah di dalam segala kelimpahannya dengan berkat sorgawi yang dari atas diberikan Allah kepada umat-Nya, sejatinya mendorong engkau dan saya untuk hidup di dalam kekudusan dan tidak bercela di hadapan Allah. Apa yang dituntut di sini? Semakin orang merasakan atau menikmati kasih karunia Allah, temata sadari on, habayakon idop ni uhurni atau kekayaan kasih karunia Tuhan. Maka ketika orang semakin merasakan, semakin menikmati kasih karunia Tuhan, sejatinya orang itu semakin berusaha menyenangkan Allah, dan itu membuat dia semakin berpaling dari dosa, hidup di dalam kekudusan, dan tidak bercela di hadapan Allah. Ai mase nasiam bapa inang, anggo iahapkon hita do idop ni uhur ni Naibata, habayakon ni idop ni uhur Naibata, salah satu itu mendorong kita ada ambisi. Istilah keren zaman now ada resolusi. Tahun 2021, makin benci dosa, makin hidup di dalam kekudusan, dan makin tidak bercela di hadapan Allah. Ase ulang namin adong pagori ni kuria ni GKPS na panurakon tene bani tahun 2021. Tapi ganupan ma namin mambahen malas uhur ni Naibata, alani manggoluh ibagas hapansingon. Karena itu jangan ulangi lagi dosa, kebiasaan buruk di tahun yang lalu. Kan ada dodingta, dob salpu tahun na buruk in, salpu ma ganupan. Tetapi ternyata tanggal 1 baru lewat 1 jam, sudah buat dosa lagi. Ulang be namin sonai tene. Na mangihut nasiam bapa inang, bahasa pilihan Allah untuk hidup kudus ayat 4, hubungkan dengan ayat 5, ibagas holong ni uhur, itotapkon hinan do hita Bani. Gabe anak niainNi marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhurNi. Pemilihan Allah bagi umat berdasarkan kasih karunia Allah. Dan yang kedua, berdasarkan idop ni uhurnya, kemurahannya. Jadi di dalam kasih dan di dalam kemurahan idop ni uhurni, dalam hal itulah Allah atau itu sebagai dasarnya Allah untuk memilih umatnya dan kita menjadi anaknya. Jadi wajar nasiam bapa inang marmalas ni uhur. Karena apa? Jemaat Efesus adalah penyembah berhala. Jemaat Efesus penyembah Dewi Artemis atau Dewi Diana. Dan mereka akhirnya ketika mengenal Kristus, mendengar Injil maksud saya, akhirnya mereka beriman kepada Kristus, berpaling dari dosa. Maka dikatakan itu dasar pemilihan Allah adalah kasih karunia-Nya, ibagas holongni ampa idop ni uhurni, dipilih, ditotapkon gabe anak tinianni. Kalau kita sadari satu hal dalam hal ini, nasiam bapa inang, ise ma hita na talup maluah, ise ma hita na talup manjalo idop ni uhur ni Naibata anggo halani pambahenan, sada pe lang. Tetapi tarpuji ma Naibata ibagas holongni, tarpuji ma Naibata ibagas idop ni uhurni, na manotapkon nasiam, na manotapkon ahu, na manotapkon halak na porsaya ibagas Tuhan Jesus, gabe anakni, gabe niombahni. Anggo mangirikkon Roma 8 ayat 17, anggo idah hita ayat 15, 16, halani anak-anak ni Naibata hita, anak tinianni, adi sihatahon berhak hita mandilo Naibata, ya Abba, ya Bapa. Ayat 17 Roma pasal 8. Kalau kita anak, maka kita adalah ahli waris kerajaan Allah. Adi sihatahon mardoksologi Apostel Paulus, oleh karena karya Allah di dalam idop ni uhur. Janah on do sihatahon nasiam bapa inang, habayakon idop ni uhur ni Naibata, atap idop ni uhur ni Tuhan, adalah salah satu dibuktikan ibagas holong ni uhur ni Naibata, janah mangihutkon rosuh ni uhurni, itotapkon do hita bani, gabe anak niaenni marhite Jesus Kristus. Artinya apa? Bahwa status kita yang berubah menjadi anak itu hanya ada ketika kita beriman kepada Kristus. Tidak mungkin karena agama, karena apapun. Perubahan status kita menjadi anak-anak Allah itu hanya bisa terjadi di dalam dan melalui Kristus. Dengan catatan, mase ma ihorjahon Naibata on ibagas holong ni uhurni, ampa mangihutkon rosuh ni uhurni, dengan tujuan ayat 6. Ase gabe puji-pujian bani idop ni uhurni na marmulia in, na niidopkonni banta ibagas na hinaholonganni in, ai ma Jesus Kristus. Bahwa orang yang telah dipilih Allah berdasarkan holong ni ateni, janah mangihutkon rosuh ni uhurni, catatan satu hal ayat 6, ase ganupan halak na porsaya gabe puji-pujian bani hasangapon ni Naibata, atap pe puji-pujian alani idop ni uhur ni Naibata. Anggo ihubungkon hita nasiam bapa inang kuria ni Tuhanta, ayat 4, hidup suci tidak bercela lang panurakon, dan gabe puji-pujian bani idop ni uhurni ayat 6. Ayat 6 ini hanya bisa terjadi anggo manggoluh hita ibagas hapansingon, manggoluh hita lang panurakon i lobei ni Naibata. Artinya apa? Pitah halak na manggoluh ibagas hapansingon, yang meninggalkan atau berpaling dari dosa, dan hidup tidak bercela di hadapan Allah, hanya merekalah yang bisa untuk gabe puji-pujian i lobei ni Naibata, puji-pujian ibagas idop ni uhur na dob iberehkonni banta marhite na hinolongan ni uhurni, ai ma Jesus Kristus. Ayat 7. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhite darohni, ai ma hasasapan ni panlanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni. Bahasa Indonesia, sebab di dalam Dialah kita mendapatkan penebusan, yaitu pengampunan dosa kita melalui darah-Nya. Itu dalam terjemahan bahasa Indonesia. Na ihatahon ni apostel Paulus, nasiam bapa inang, pagori ni kuria Efesus diingatkan atau disadarkan kembali bahwa engkau yang berdosa, yang tidak layak untuk diselamatkan, ingat dan sadarilah bahwa di dalam Kristuslah, oleh darah-Nyalah, maka engkau memperoleh penebusan dari dosamu dan pengampunan dosamu. Dan itu dikatakan bagian dari kekayaan kasih karunia Allah. Jadi tolong ipahami hita, nasiam bapa inang, bahwa memang bani panorang ai sebagai kota bisnis, kota Efesus itu metropolitan pada zaman itu, kaya, pusat perdagangan dan kota pelabuhan, dan penguasa Roma pada saat itu yang banyak mempengaruhi daerah Timur Tengah pada zaman itu, biasa memakai kata budak dan biasa memakai kata penebusan. Maka kata-kata komersial inilah yang dipakai oleh Rasul Paulus membuat mereka lebih gampang untuk mengerti, lebih gampang untuk memahami bahwa mereka yang diperbudak oleh dosa, diikat, ditindas oleh dosa, tetapi oleh Allah mereka ditebus. Dan tebusan itu bukan kepada setan. Kalau kayak gitu, Allah tunduk kepada setan. Tebusan itu bukan kepada berhala, tapi tebusan itu kepada diri Allah sendiri dengan mengorbankan Kristus dengan curahan darah-Nya di kayu salib. Itulah penebusan yang sejati, bahwa Allah membeli. Makanya dikatakan dalam 1 Korintus pasal yang ke-6 ayat 20, kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Dan 1 Petrus pasal 1 ayat 18, 19 dikatakan bahwa kamu telah ditebus dari dosa yang kamu warisi dari nenek moyangmu, bukan dengan emas, bukan dengan perak, melainkan dengan darah Kristus yang mahal, yang sama seperti darah anak domba, yang tidak bernoda dan tidak bercela. Ditebus mahal 1 Petrus 1, 18, 19, dan ditebus lunas, dibeli dengan lunas 1 Korintus pasal 6 ayat 20. Kata ini yang dipakai dalam konteks Efesus ini, dalam ayat yang ke-7, bahwa di dalam Kristus, oleh darah-Nya, kita ditebus mahal, kita ditebus lunas. Itulah sebabnya 1 Korintus pasal yang ke-6 ayat 20. Karena itu, muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Itulah 1 Korintus 6 ayat 20. Bahwa kamu telah dibeli dan telah lunas dibayar. Kalimat berikutnya, karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. Nasiam bapa inang, anggo isadari hita on, dihaporsayai hita, maka ini dorongan membuat kita makin taat, makin suci hidup kita. Dan inilah sebagai permulaan ambisi kita di tahun 2021. Mari menyadari dan menikmati arti penebusan Allah. Dan ini membuat kita untuk hidup suci. Tebusan kita itu mahal, tebusan kita itu lunas. Dan di situlah apostel Paulus berkata, ase pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Itu yang pertama. Yang kedua, dari ayat 7, nasiam bapa inang, ihatahon bahwa sanggah itobus hita dengan pengampunan dosa, panasapan pelanggaran. Jadi ditebus mahal lunas. Baru juga setelah itu dengan pengampunan dosa, itulah pembenaran. Bahasa asli pembenaran adalah dikaiosune. Ya, pembenaran di hadapan Allah. Dikatakan dasarni ai ma habayakon idop ni uhurni. Berdasarkan kekayaan kemurahan Allah. Kenapa dikatakan berdasarkan kekayaan kasih karunia atap pe habayakon idop ni uhur ni Naibata atap Tuhan? Karena memang selayaknya jemaat itu adalah orang yang layak dibinasakan, yang harus dihancurkan atau katakanlah dihukum mati. Tetapi justru di dalam keberdosaannya mereka dihidupkan kembali secara rohani. Ai ma sai anggo idah hita bani bindu 2, diulaki apostel Paulus do soal hal on. Misalnya, anggo idah ibuka nasiam bindu 2 mulai ayat 1. Dalam bahasa Indonesia pasal 2 ayat 1 berkata demikian, "Kamu dahulu telah mati karena pelanggaran dan dosa-dosamu. Kamu hidup di dalamnya karena kamu mengikuti jalan dunia ini. Dan juga karena mengikuti penguasa kerajaan angkasa," ayat 2, "yaitu roh yang sedang bekerja di antara orang-orang durhaka." Dan ayat 3, "Pada dasarnya kami adalah juga orang-orang yang patut dimurkai. Oleh karena hawa nafsu kami hidup di dalam pikiran kami yang jahat dan hawa nafsu kami yang jahat." Maka perhatikan ayat 4. "Tetapi Allah yang kaya dengan rahmat-Nya, oleh karena kasih-Nya yang besar, yang dilimpahkan kepada kita," perhatikan ayat 5a, "telah menghidupkan kita kembali bersama dengan Kristus, mati karena dosa dan pelanggaran, hidup oleh karena kasih karunia." Itulah kekayaan kasih karunia Allah, bahwa jemaat Efesus yang mati rohani karena dosa dan pelanggarannya, yang mati rohani karena mengikuti jalan dunia, yang mati rohani karena mengikuti penguasa kerajaan angkasa, terlibat kuasa kegelapan dan roh-roh jahat, yang mati rohani karena mengikuti hawa nafsu daging dan pikiran yang jahat. Ayat 4, oleh kasih karunia Allah, rahmat Allah yang besar yang dilimpahkan kepada jemaat itu, kepada kita. Ayat 5, menghidupkan kita, telah menghidupkan kita bersama-sama dengan Kristus, maka mati karena dosa dan pelanggaran, hidup oleh karena kasih karunia Allah. Itulah kekayaan kasih karunia Tuhan. On ma habayakon idop ni uhur ni Naibata. Sada pe lang adong hita, termasuk jemaat Efesus bani panorang ai, sada pe lang adong na talup maluah, mate do hita secara partondion, anggo lang betul-betul percaya bani Tuhan Yesus, anggo lang ipagoluh paduahalihon, anggo lang dilahirkan kembali atau tidak dihidupkan kembali, Bapak Ibu dan saya adalah orang yang mati secara rohani. Tapi Allah yang rahmani dan rahimi, dengan kasih kemurahan-Nya yang besar, yang dilimpahkan kepada kita di dalam Kristus, menghidupkan kita kembali, itu Efesus 2 ayat yang ke-5a. Apa yang membuat itu? Ai ma habayakon idop ni uhur ni Naibata. Terpujilah Tuhan. Luar biasa nasiam Bapa Inang kalau kita pahami ini. Ini membuat orang terus kagum akan rahmatnya Tuhan. Makin bersyukur atas segala anugerah idop ni uhur kebaikan Naibata. Dan ini mendorong kita untuk taat kepada-Nya, untuk mengasihi Dia. Maka kekayaan kasih karunia Tuhan itulah yang memungkinkan kita orang mati rohani dihidupkan kembali, orang yang dalam gelap dipindahkan ke dalam terang, dan orang yang harusnya dimurkai sekarang dikasihi, dan orang yang seharusnya dibinasakan sekarang mendapatkan hidup yang kekal. Itulah kasih karunia Allah yang besar, idop ni uhur ni Naibata na tang sibanggalan atau sitimbulan bani goluhta. Alani ai nasiam Bapa Inang na maposo kuria ni Tuhanta, kalau kita sadari ini dan nikmati ini dengan sungguh-sungguh, kalaupun yang lain, berkat-berkat yang lain mungkin kita belum terima. Saya pakai kata belum, bukan tidak. Itu tidak mengurangi sukacita kita di dalam Tuhan, dan itu tidak mengurangi komitmen kita untuk setia kepada Tuhan. Meskipun di dalam ayat 3 dikatakan, Allah, terpujilah Allah Bapa Yesus Kristus yang telah mengaruniakan kepada kita segala berkat rohani dari surga. Ini bersifat ketegangan. Dalam artian apa? Ada yang sudah, ada yang belum, yang sekaligus berkat sorgawi sudah diberikan Allah meskipun kita masih di dunia, tapi berkat-berkat itu telah dianugerahkan Allah kepada orang percaya, kegenapan dan kesempurnaannya itu ketika kita berjumpa dengan Kristus, saat Kristus datang kembali menjemput kita. Maka kalau ini kita pahami, kan banyaknya target kita gagal 2009 ini kan. Banyaknya rencana kita nggak terwujud. Banyak rencana-rencana kita jadi gagal. Kalaupun itu banyak tidak terjadi, seharusnya tidak mengurangi sukacita dan komitmen kita untuk tetap setia kepada-Nya. Karena itu, nasiam bapa inang na maposo, tolong sadari dan nikmati habayakkon idop ni uhur, kelimpahan kasih karunia Tuhan di dalam hidupmu yang telah menyelamatkan engkau. Ayat 8. Na hunja binerehoonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuronni. Na ihatahon ni apostel Paulus bahwa kasih karunia Allah yang kaya, yang melimpah itu, dengan pemilihan-Nya bagi kita yang percaya, itu diberikan kepada kita, iberehonni banta, perhatikan baik-baik, di dalam hapentaron, ibagas hapentaron ampa hauhuronni, bahasa Indonesia, di dalam hikmat dan kebijaksanaan Allah. Bahwa penetapan pemilihan kita dan pengorbanan Kristus yang harus mati di kayu salib dengan curahan darah-Nya untuk menebus, dan kelimpahan kasih karunia Allah itu, itu adalah sebuah penetapan, sebuah pemberian Allah berdasarkan hikmat Allah, berdasarkan kebijaksanaan Allah. Karena itu tidak pernah salah. Maka pemilihan itu tidak pernah salah. Itu hak prerogatif. Tetapi juga sekaligus Allah di dalam segala hikmat-Nya, Allah di dalam segala kebijaksanaan-Nya, menyatakan kasih karunia-Nya, idop ni uhur ni na bayak in, na banggal in, marhite Tuhan Jesus Kristus. Ase nasiam, au na porsaya bani Tuhan Jesus, seng anjai mago, tapi itobus humbani pelanggaran atap dosa-dosanta ganupan, isasap dosanta, gabe manggoluh ma hita. Dengan sebuah catatan ayat 9. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhurni, domu hubani haputusan ni uhurni. Diberitahukan kepada kita rahasia kehendak-Nya, dikatakan domu hubani keputusan hati-Nya, yang sudah telah ditetapkan Allah sebelumnya di dalam diri-Nya. Ini sebuah misteri. Tetapi justru misteri ketetapan Allah berdasarkan kehendak-Nya di dalam diri-Nya itu, dikatakan rahasia misteri itu diberitahukan kepada kita, caranya gimana? Di dalam dan melalui Kristus. Puji Tuhan, nasiam bapa inang age na maposo. Rahasia misteri keselamatan dan pemilihan Allah itu dinyatakan kepada kita yang percaya, dan itu melalui pribadi dan karya Kristus. Maka di dalam ayat 10 ihatahon sonon. Isurahon do bani gok ni panorangni, pasadahon haganup na adong i nagori atas ampa na i atas tanoh on, i toruh ni sada ulu, ai ma Kristus. Ada sebuah target bahwa penetapan di dalam Kristus, keselamatan kasih karunia yang melimpah di dalam Kristus, ada sebuah target Allah menurut Rasul Paulus, yaitu apa? Isurahon, direncanakan, diharapkan bahwa di dalam Kristuslah dipadukan semua orang yang percaya. Itulah yang disebut dengan gereja yang tidak kelihatan atau gereja universal, yaitu perkumpulan orang beriman kepada Kristus sepanjang sejarah atau sepanjang abad dan dari seluruh muka bumi, semua orang beriman kepada Kristus, di mana Kristus sebagai kepala dari semua jemaat itu. Adong ihatahon bani ayat 10, nasiam bapa inang. Ai ma ihatahon disurahon, irencanahon, ibagah-bagahkon bahwa seluruh umat yang percaya di muka bumi, itulah gereja yang universal, disatukan di dalam Kristus, dan Kristus sebagai kepala dari gereja itu. Ai ma ase nasiam bapa inang, berlaku kutak pandang kau dari gereja mana, asal berasalkan Kristus, bahwa kita adalah anggota tubuh Kristus secara universal, dan Kristuslah sebagai kepala gereja. Dasarni aha? Ayat 11. Ibagas Kristus do ipilih hita, na dob tinontuhonni hinan, domu hubani sura-surani. Ya, jadi di dalam, diulangi kembali, ibagas Ia do ipilih hita, na dob tinontuhonni hinan, domu hubani sura-surani Naibata, ai ma Naibata sipasaut haganupan ai, domu hubani rosuh ni uhurni. Iulakkon dalam kedaulatan rosuh ni uhurni. Bayangin Bapak Ibu, anggo isadari hita on, aku yang paling berdosa, kata Paulus. Tetapi oleh kasih karunia Allah, aku ada seperti sekarang ini. Tetapi bukannya aku, melainkan oleh karena kasih karunia Allah. Maka muncul komitmen dalam diri Paulus dalam 1 Korintus pasal 15, na huhatahon nongkan ai 1 Korintus 15 ayat 9 sampai 10. Karena itu aku bekerja lebih dari mereka semua. Tetapi bukannya aku, melainkan kasih karunia Allah yang ada padaku. Sasintongni nasiam Bapa Inang, anggo iahapkon hita do idop ni uhur ni Naibata, na mamillit hita ibagas Kristus Jesus. Ihatahon ijon selain Kristus sebagai kepala, tapi ayat 11, itu itontuhon hinan, domu hubani sura-surani, ai ma Naibata sipasaut haganupan in, domu hubani rosuh ni uhurni. Puji Tuhan. Lang halani layak talup hita ipillit, lang. Bani rosuh ni uhur ni Tuhan, humbani sura-sura ni uhur ni Tuhan. Bahwa masuk ayat 12 dengan tujuan, ase tarpuji ma hasangapon ni marhitei hita. Itu tujuannya. Pemilihan Allah ayat 11 yang telah ditentukan sebelumnya berdasarkan kehendak atau keinginan Allah, itulah Allah yang merencanakan dan pasautkon haganupan, dan itu didasarkan kehendak atau dalam bahasa Indonesia kerelaan kehendaknya, bahasa Indonesia kerelaan kehendaknya, dengan tujuan ayat 12, ase tarpuji hasangaponni marhite hita na dob mangarap hinan bani Kristus in. Habayakon idop ni uhur ni Tuhan atau kekayaan kasih karunia Allah yang menebus kita, yang mengampuni semua dosa, yang menghidupkan kita kembali. Catatan bahwa itu didasarkan kehendak Allah, kerelaan kasih-Nya, dengan tujuan ayat 12, supaya marsangap Tuhan, ase marsangap ma Tuhan, ihatahon tarpuji hasangaponni marhite hita na tinobus ni Naibata. Parpudi nasiam Bapa Inang ayat 13, 14. Na huhatahon nongkan doksologi bani permulaan ni ambilan. Yaitu apa? Bahwa ketika Allah telah memilih dan pilihan itu di dalam Yesus Kristus, dan pilihan itu berdasarkan kemurahan Allah, kasih karunia-Nya, dan berdasarkan kerelaan kehendak-Nya, dengan di dalam segala hikmat dan kebijaksanaan Allah. Maka ayat 13, 14, aha ma ihatahon ijon? Bahwa pilihan Allah itu, ketetapan Allah itu, karya Allah di dalam Kristus dengan curahan darah-Nya, dimeteraikan dengan Roh Kudus. Ilak pakon Tonduy, marhite Tonduy Na Pansing. Jadi nasiam Bapa Inang, bahasa na ipake bani peraturan Romawi bani panorang ai, kata dimeteraikan, anggo domma imeterehon atap pe ilak, ise pe lang boi mambatalhon ai. Ai ma bahasa ni, kata na ipake ni apostel Paulus. Bahwa semua surat atau ketetapan raja, termasuk anggo idah hita be di perjanjian na basa ia atap pe perjanjian lama, bahwa kalau raja telah memberikan stempel atau cap raja, peraturan Media Persia, siapapun tak bisa membatalkan, termasuk raja. Ijon ma na ihatahon ni apostel Paulus dipakai sebuah bahasa dalam konteks pada zaman itu, bahwa apa yang dilakukan oleh Allah di dalam kekayaan kasih karunia-Nya. Habayakon idop ni uhurni ibagas Tuhan Jesus atau marhitei Tuhan Jesus. Ilak marhitei Tonduy Napansing. Dijamin, dimeteraikan. Artinya tidak bisa dibatalkan. Mesti nasiam Bapa Inang, saya kasih pengajaran satu hal dalam konteks ini juga, yaitu apa? Kalau Bapak Ibu betul-betul telah beriman kepada Kristus, telah betul-betul percaya dan terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu, engkau tidak lagi perlu berdoa, "Ham Tonduy Napansing, masuk ma hubagas uhur nami." Enggak. Karena kapan orang menerima Roh Kudus adalah ketika orang percaya datang kepada Kristus. Ketika itulah dia dimeteraikan. Maka saat itulah dia menerima Roh Kudus. Igoki Tonduy Napansing wajib, dipimpin Tonduy Napansing wajib. Tapi untuk menerima Tonduy Napansing sekali untuk selamanya. I ma ase halak na porsaya lang keluar masuk Tonduy Napansing. Jadi orang yang betul-betul beriman kepada Kristus, Tonduy Napansing lang keluar masuk. Karena dia ilak pakon Tonduy Napansing atau marhitei Tonduy Napansing. Tapi orang yang telah menerima Roh, yang telah dimeteraikan dengan Roh Allah, wajib hidupnya dipimpin oleh Roh, wajib hidupnya dipenuhi oleh Roh, wajib hidupnya mengobarkan karunia Roh. Tapi untuk menerima Roh Kudus, itu ketika kita percaya dan terima Yesus. Ai do ihatahon ilak, dimeteraikan. Dan puji Tuhan, meterai oleh Roh Kudus itu bukan 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Tapi dikatakan ayat 14, jaminan sampai kita memperoleh seluruh kegenapan janji Allah. Malas uhurta nasiam Bapa Inang, bahwa kegenapan janji Allah yang akan dinyatakan sanggah roh Tuhan Jesus holi mangalop hita na porsaya, bahwa Tonduy Napansing na dob ilak banta itu sebagai jaminan sampai kita memperoleh seluruh kegenapan janji Allah. Ai ma ase nasiam Bapa Inang, halak na porsaya seng mago haluahonni. Sekali percaya kepada Kristus, maka tetap akan diselamatkan. Sekali kita dibenarkan, dilahirkan kembali, maka kita tetap selamat. Dan jaminannya adalah lak Tonduy Napansing. Janah lak atau meterai Roh Kudus ini menjadi jaminan bukan 2 tahun, 5 tahun, tapi sampai kita memperoleh seluruh kegenapan janji Allah. Kapan itu? Sanggah roh holi Tuhan Yesus mangalop hita hu dunia on, halak na porsaya. Itulah doksologi. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, rasakan habayakon idop ni uhur ni Naibata dan nikmati itu. Dan nikmati berkat-berkat Tuhan yang dari surga hun nagori atas. Bagi-bagi do dob binere banta. Dan yakini karya penebusan dan pengampunan dosa yang memberikan keselamatan bagi kita. Maka layak kita beria-ria dengan sebuah resolusi, dengan sebuah target atau ambisi kita. Tahun ini, mulai hari ini, karena pemilihan Allah bertujuan supaya kita hidup kudus dan bercela, maka jalani hidup ini dengan sebuah komitmen. Makin hari makin benci dosa, makin hari makin taat, makin hari makin hidup suci. Maka tiap hari, makin hari kita terus makin dekat, makin taat kepada Allah, makin hidup tidak bercela. Itu targetnya. Karena itu, Bapak Ibu Saudara, nikmatilah kasih karunia Allah yang melimpah itu. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarpuji ma Ham, ale Bapa nami, Bapa ni Tuhan nami Jesus Kristus na i surga, na dob mamberehon bannami bage-bage ni pasu-pasu ni partondion na hun surga ibagas Kristus, hubannami na pinillitMu, hubannami na porsaya hu Bamu. Hanami manggoluh secara rohani, sedo halani pambahenan nami, sedo halani habujuron nami. Tapi hanami isasap Ham dosa panlanggaron nami, itobus Ham hanami marhite daroh ni Tuhan Jesus Kristus. In alani habayakon ni idop ni uhurMu. Alani ai urupi Ham hanami Tuhan, mangahapkon in, ase lambin martarima kasih hanami hu Bamu, janah menyadari sekaligus pilihan-Mu bannami, panggilan-Mu, dilo-dilo-Mu bannami, ase manggoluh hanami ibagas hapansingon. Lang tarbador Ham ibahen hanami, lang panurakon Ham ibahen hanami, tapi hidup yang kudus, yang tidak bercela di hadapan-Mu. Ase tarpuji ma Ham ale Naibata, tarpuji ma Ham bani pemilihan-Mu bannami, tarpuji ma Ham bani idop ni uhur-Mu bannami, tarpuji ma Ham bani karya keselamatan na dob binerehon-Mu bannami, tarpuji ma Ham bani pasu-pasu na dob binerehon-Mu bannami. Alani ai urupi Ham hanami ale Tonduy Napansing, ase tongtong lambin iahapkon hanami, lambin iauhkon hanami hinabayak ni idop ni uhur ni Naibata, na dob paluahkon hanami, na dob papansingkon hanami, na dob pagoluhkon hanami secara rohani. Ase lambin marsangap ma Ham bani goluhnami, alani domma ijalo hanami habayakon ni idop ni uhur-Mu. Urupi Ham hanami mandalani ari-ari ni goluhnami sandi parsatahun on ale Tuhan. Sebagai minggu pertama sadari on imulai hanami parmingguannami, ase dong ma komitmen bannami mangkorjahon hata-Mu, manggoluh ibagas hapansingon, alani idop ni uhur, habayakon idop ni uhur na dob ijalo hanami hu Bamu. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Paima patumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alaman-Ni. Sonari iondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Irik hita mandoding nomor 341. Marayaka. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohki. Tonduy daging uhur ampa gogohki. Ulang bahen sambor, sai pamuhai. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, jala ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma nabeni bani tonduyta bei. Amen. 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 Salom, selamat hari Minggu, horas ma banta ganupan, sampai bertemu pada ibadah Minggu berikutnya. Tuhan memberkati.